Oigan, señores, no salgan. Está bien feo el sol. Me rasca la espalda. Ahí. No, no, más abajo. Ahí. Sí. Ni mi pasado es tan oscuro como ese sobaco. Hola, ¿puedes hablar? Sí, desde los 3 años. Yo preparándome para el 14. Mi mayor temor es salir a comer y que me tomen una foto así. Ah, ¿verdad? No es sorbete.